барыгытын Ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибин! Инникигитигит, инникигит барыта сырдык, ыраас буоллун! Бу дьарыктанар дьарыкпыттан билиһиннэриэм, билигин буоллаҕына били арбаҕара хайдах өрүллэрин, онто атына барыта борустуой үс үс утаҕынан баттах курдук өрүллэр. Дьэ, онтон холобура бу улахан кутурук эбит, эн сэлээппэ, дэйбиир оҥостуоххун баҕараҕын. Ону сууйуоҥ иннигэр хайаан даҕаны дьэ бу маннык тараталыыгын. Маннык дьэ кытыытыттан кырыйан бардым бу. Онтон ылан бараммын дьэ бу иһин сөп түбэстэ дии. Мантыкайбын аны бу отой кыраттын. Аны маннык ылан кээһэбин бу. Мантыкайбын буоллаҕына миэхэ ол ити сөрүөбэр дьөссө арыый кылгастаах быһыылаах диэн бараммын манан холбуу тутан баран гынан Мантыкайбын балааны иккиэн бүк тутуллаллар, онон наадата суох, хайдах да гыммаппын. Бүк кириэстии туттум, синньигэспин бүк туттум, оччону бу биир модьу утах буолла. Ол кэнниттэн дьэ бу ылан бараммын үс утаҕынан үрэн киирэн барабын. Сэлээппэ хааланыытын эмиэ маннык гынаҕыт, холобура хас утаҕынан туох туоларгытынан онон Сөп түбэһиннэрэн кылын уоттаан баран. Бүөрөбүн, тоҕо диэтэххэ бу тигэрбэр маннык төгүрүтэн тигиэм этэ. Ол иһин онно үчүгэй буоллун диэммин бу маннык гынабын. Саҥа баайар киһи эрдэ бэлэмниирэ үчүгэй. Ыһыллыбат холобура ордук кэллэҥин буоллун. Маннык быган ытыктаан аккуратнай буолар буоллаҕа дии. Хаһый үс түөрт сантиметр. Үс иҥин сантиметр. Биэстээхтэрин быһыылаах. Итинник Ытар баадьа бүйтэ итинник ытааччы уонна Талба талааҥҥыт тарбаххыт талаана хайда турбут. Тугу да сыыска-буорга хаалларымаҥ, барытын туһаҕа таһаарыҥ.